Je ne sais pas écrire. Ça me sort par les yeux, par le cœur. Je crois que je n'aime que trop peu de choses d'ailleurs. Je suis inconstante, instable, impatiente. Je ne suis pas une femme aimante. Un rien m'agace. Je n'ai le goût de rien. Tout me semble insipide. Et je le suis aussi. Cet œil, trop livide, les traits lourds de soucis, l'absence de tout sourire, le vide comme empire. Je me cache sous un apparat saumâtre. Dans mes cartes, aucun atout à abattre. Je joue, j'ajoute, au jour, le jour, mon jeu, croire jouir, déjouer l'amour. Je ne suis qu'un jouet qu'on met en joue. L'enjeu, j'en ris, tant l'autre joue. Avalanche subite apostrophant mon âme. Face à moi-même, j'hésite. Cette blancheur m'alarme. Carcasse que j'habite. Au fond, suis-je une femme? Ce regard que j'évite, tranchant comme une lame, ce vide dans l'orbite. Saignerais-je une larme? En ce sein sarcophage, à l'ombre de mon corps, assassinat sauvage, on m'écartèle, me tord, en mon sein ce breuvage, sombre spleen acre et mort. Je bois ce naufrage. L'encre a un goût trop fort. Saveur souillée, sans âge, pénombre que j'abhorre. Pourtant, cet œil est riche. Je crois voir une ardeur, un soupçon de malice, peut-être de candeur. S'y cache-t-il le vice? Je n'y vois que la peur. Serait-ce des yeux de biche? Serait-il séducteur? Ce rayon qui s'immisce en mon corps intérieur m'échauffe le cœur. C'est moi. C'est moi, je crois, que je vois. Là. Quel vertige! Oh oui, quel enfer! Toi. Devrais-je commencer cette lettre par les différents tourments que tu m'as fait endurer? Non, cela me semble trop long à énumérer et trop difficile à ressasser. Dès le début, j'ai toujours été troublée par ta présence. Je détestais devoir te regarder. Ton regard trop intense m'effrayait. J'y apercevais une lueur si perçante que je ne me reconnaissais pas, et je préférais l'éviter. Alors, j'ai vécu la tête baissée sans tenter une seule fois d'ouvrir les yeux. Tu sais très bien que les relations humaines font naître en moi un effroi lancinant, en particulier avec les hommes. Je n'ai jamais cessé de chercher une définition valable de l'amour. Mais ces romans que j'ai lus
dessinait à mes yeux une passion bien trop miragineuse. J'ai perçu jusqu'alors l'amour comme une machine dévastatrice, au roulement incoercible. Si j'aime écouter Brel, c'est parce qu'il a chanté toutes les failles de l'amour avec une netteté. Et depuis, malgré lui, j'en étais persuadée. Il n'y avait pas d'amant heureux. Il n'y avait pas d'amour heureux. Je pense que je n'ai jamais aimé ni été aimée selon les fondements érigeant l'amour. J'exècre ces principes, vivre pour un autre, se sentir lié, être fusionnel, respirer le même air, savourer les mêmes plaisirs, partager une richesse incommensurable, ce trésor que seuls deux amants peuvent prétendre détenir. Quelle foutaise! Je n'aime pas, c'est évident. Et les autres ne m'aiment pas en retour. C'est normal. Et tout cela par ta faute. Je n'aimais jamais en paix car tu étais là, terré au fond de moi comme une petite bête affreuse. Tu te cachais partout, toujours. Il me semblait parfois, durant un lapidaire instant, apercevoir une de tes lueurs dans mon reflet, suffisamment flamboyante pour m'effrayer. Le miroir me fait horreur. Dans le dictionnaire du diable, on le définit comme une surface vitreuse sur laquelle se reflète une image fugitive pour la plus grande désillusion de l'homme. Vitreuse, fugitive, désillusion. Bien déstabilisant tout ça, n'est-ce pas? D'ailleurs, on ne voit que ce que l'on veut y trouver, que ce que l'on cherche à montrer. Et toi, c'est moi qui ai toujours voulu te cacher. Hideuse, anodine, insignifiante et ridicule petite chose à l'affût te nourrissant du minimum dans ton cocon blanc bien trop froid. Mais je te sentais, au creux de moi. Je sentais palpiter ce splendide papillon, s'ouvrir subrepticement cette fleur aux pétales nacrés. Je sentais que tu étais là, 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 et que tu n'attendais qu'un regard de moi pour te reconnaître. On a souvent peur de ce qu'on ne connaît pas. J'ai trop cherché à fuir. Je ne veux plus nous nuire. Je pensais prendre ce vol aujourd'hui pour te rejoindre. Mais je n'en ai plus besoin car je sais enfin ce que je veux. Je sais à présent qui je suis. J'ai compris qui tu étais et ce que tu voulais. J'ai enfin trouvé quelqu'un à aimer et qui m'aime en retour. Car toi, c'est moi. Oui, ce maudit toi, c'est moi. Te fuir était la seule solution pour ne pas me regarder. Je n'étais que l'ombre de moi-même. Je cherchais ailleurs un amour que je n'avais même pas en moi, pour moi. Je ne veux plus me compromettre. Je veux m'accepter, enfin, telle que je suis, avec mes failles et mes forces, avec mes armes et mes larmes, avec tout ce que j'ai jusqu'à présent retenu, contenu, détenu ou caché. Avec toi, que je veux désormais accepter dans toute la complétude de mon être. Il ne m'aura fallu qu'une heure, rien qu'une heure seulement, pour découvrir à quel point je me trompais jusqu'à présent. Là, face à toi, devant moi, je sais qui je suis. Toi et moi, nous ne sommes qu'une, et je nous aime. Je m'aime. Aujourd'hui, je me sens entière, complète, vivante, vibrante, car j'ai fait la plus belle rencontre qu'il m'ait été possible de faire. Dans ma quête, emplie de vicissitudes, c'est moi tout entière que j'ai appris à accepter et à aimer. C'est moi tout entière que j'ai appris à accepter et à aimer. En cherchant à te découvrir, m'est apparu un fabuleux trésor. Je me suis découverte.